Kay Rala Xanana Gusmão hatete, sai partidu polítiku tenke iha objetivu serví povu no rai Timor-Leste. Kay Rala Xanana Gusmão hato'o lia hirak-ne'e iha salaun Parókia Numbei, Oekusi Ambeno, sábadu foin lalais ne'e, bainhira abertura konsolidasaun partidu CNRT. Tuir Xanana, prezensa partidu polítiku la'ós atu bolu malu hodi ukun de'it, maibé tenke iha objetivu ida oinsá bele serví povu no rai Timor-Leste. Partidu polítiku ida atu sai loloos partidu polítiku, tenke iha objetivu ida. Objetivu atu serví povu ne'e, serví rai ne'e. La'ós fali bá tiha governu husu nia feen Beitei boot ida sai vise-primeira-ministra, sai tan ministra. Ema, ó mai, ó mai, mai de'it, mai de'it, bá jura, jura tiha mai, sai ministru, sai ministru, tenke fulan-fulan hatama osan ba partidu nia na'in, ne'e la'ós partidu polítiku. Biban ne'e prezidente partidu CNRT simu afiliasaun husi partidu balun ne'ebé deklara fó apoiu ba Kay Rala Xanana Gusmão atu sai primeiru-ministru. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.